Tamrok chalai tong no tabo. Nin be sekri yagulo. Kam khelayo je kosto khelayo kam khelayo chauta. Kochusora naimthang khorbe khobjak kanaya parani takuk partho halam 6 September salmari Bishwakarma mataini shalor nokni ongkhori thangmani tabuk sakjora noko sokpayako biang bo thangka shawimani yakebo tabuk bihik belaino wanajak tamani hinmale busa khorok nino bahai borok no rungsringrinai belaino jengjalok laijak bini bihik domoyenti halamte busajuk song wana pojani bisingtei lukurok no ko kajarkha kebo partho halamno nugui tongkhe kokduk ni bisingtei borok bai krengei chubana ni bagai kokduk ni lombor ongkha 9863436684 Ani borsai Bishwakarma dino 17 tarik September thangnai maso nokni ongkhoi tabuk sakno kifilako Boro thangnan hin thangmani. oboto kusta saya Norong ni nukungo khorok busiro tongmani. chorai kunoi hai mane 4 jona Charjona. chorai kunoi bini baba itu Nung kami ni mungkai. kanelel halampara Mo boblong ni andar klai. Durga Jamani PS kai. Kochusora Acha noro bo nogo phaya mani yagulo kuno PS o likitero missing diary ro klek klek. Mia Khalekha Miya khlai ka. Tamo honi saka PS ni boro. PS ne borok khai narukjak Oh. Nungro bini puno kolrok da khai ne ka. kol khlaiyoi hapiata shot up Switch off ni sawa. Kai tam rok ni wan chuk je ni chalano tabuk bor mai yangi tongman nang tam ni wan chuk bo kuno kaisi jaga ro khari ro da thanga nam te ro ni abo hai mane bansuk manita ba botam ro khaisa ha botam rok samung khaisa samung dei ha te pora muthar le dar khlaiyok pati khaisa uta na acha bini mung tamo Partho halam ani bosai ni mungkai bini mung demonting halam tam rok chalai tong no tabo nin be sekri yagulo Kam khelayo je kosto khelayo kam khelayo chauta. nin chrai boyo Chala masa buri masa okora khai 16 bosor kanani bisi tabuk khai tini sako tini 7 tarik November 22 tarik khai tini chorai okora khai 16 bosor kanaita. Kosok khai 10 bosor. nang nini besaino amde kama jangman yagulo nang nini tabu lukurong nai tonai ron nang tam ko sana musa Lukunok no ajung jano ko ani bosai no nokhe koroi rohoro ani bosai nok ni kifil nani bagoy kahamba betong nani mane chorai bo porikha tabuk madhyamik porikha tongo mars mato obane bagoy tini bosa etung ni ani bosai no koro rohoro ni nok ni kifil nani bagoy mane nini besai kri ni bagai nang nin chrai na porikha ri nane onek jeng jalo kore nani na chalok nani kosto rohong private rine mayang private dong bod roh ya khotam agi ro agir dok le roh kata bok tai 12,000 sukruk tongo school ni fotongo private ni botongo obani bagoy ani bosai no koro rohor junglo koro mo janok khat mane tabu school rang sutai tomani bagai nini chrai porikha si mari yang na obostha haita অবস্থা অবনত মানলিফি মানে তমহিন মানলিফি ya marsik kunuk man galakta dini marsik omoni bagoy ani bosai no chung manai koyot asuk jeng jalo khai kelang kadan no kaijak mane khai 2001 Februari 11 tarik acha acha tabuk sarno 17 bosor ongkha kaijak man nung to sagabo tiprabo thayo okay mane nung party rogo mane ja jano khabung party boro rogo jano koy borok patini borok khai obahai khelai khai ongya hinoi tini bosai no chung koyo nokni kifil nani bagoy obahai party boro sabno jano mung saga man bo boro no samane ning Birojit song lokorok no chung koyoi ani bosai ni mane chini nok ni kifil nani bagoy obokoy rohor khat bo agi roga bodam te rokhe ongkhori age ekbar obahai ongkhat bo jaga o amani ka obokharoi bo sesung no noko kifilo phai salbun sing yagulo abo 3 mat ni sakamot 3 mas ni apro ke boro thangni tong hum chana no aboro bo kusta saya apro সময় ketam rogwan sumoni ni bo ki ambore bai mane kono jaga bori bejas mai sawa abo thangkhana Nang saida ma. মানে অবখাই তাবখাই না কোনো ঠিকতে সাইমায়ও বুড়ি বাই মানে সম্ভাবনাটা বুড়ি বাই কোনো কারখানা agi waisa ki bri be de bo ade ke thangman no অব অবলই বাই বনচুং একবার
kutuklay ka borok kuno itong kuno ba. আচ্ছা আগে যে ব ও বুড়ি বেগত নাংমানি Hmm. আবলে তাবুক ও বুড়িলে নগদে তো Nogo kuroy oburoy bo tabuk sak. ও বুকরে Hmm. ও বুড়িনি মুখাই Binarani de Burma. বজাকানি বকাই Oh Sosiamohon para. Sini kami ngono বব ও বিনি নুকুঙ্গন থাঙি দে নাইকা kuroy. গরৈ Hmm. নরক সাबै করংখা গরৈ Ha. নরক da থাঙি নাই না কি ফুন খাইনাই Hon kirayoy tangot. সাবনো ফুন খাইনাইকা Sini dang song nota. নুন দারা সনা Hmm. গ্রিন ছাওব্র Kuroy. ও বুড়িব একলগি কি ও বিশ্বকর্মা দিন দে কমাহিন Biswakarma ni sakang dino mane bini sakango 3 din 4 din sakango thangjak. ও বুড়ি খায় Hmm. বেনিন চলাকা বিশ্বকর্মা দিন নি Biswakarma dino phongo khai mai chao no ko a bai moi lok songjak abo bai mai chao di borni barsta semini no ko tai kuroy. गे नों दाबो नि चलानो जदि लुकुराव नुगै दंखाय नों बंनो तामखौ फुजाम Mane nok no phainani bagoy sini chorai bo madhyamik renai mars matro abani bagoy chung ani bosai no mane nuhunani bagoy kuno ko kifilnani bagoy request khlai khot जदि लुकुराव नुनो नुगै दंखाय नों बेकरना बै नि फन नाम्बार दर दं sini phone number mo tong ও বুড়ি কি তাম খায় এমনি